Казаков тренируется под руководством Балтахинова Александра Григорьевича. Он кидается на тебя. Со спины смотри. Вот. Пойдёт, пойдёт, пойдёт. Я смотрю, Вырубки его. Нормально, пройди один раз. Вот так, давай, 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 давай. Давай, давай, там. 4 минуты. Назад посадку. Посадку просто. Я что, не слышу, что ли? Толкнуть надо было. Нормально, нормально. Идёт упорная борьба. Победитель выходит в полуфинал. Будет бороться за бронзовую медаль. Подними голову! Ещё раз, ещё раз, ещё раз! Выйди, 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 выйди! Вот сейчас, вот сейчас, в другую сторону, Кирилл! Ноги потяни быстрее! Ноги потяни! Ноги! Рукой сорви, рукой! Рукой сорви! Сорви, лево, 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 лево! Лево! Покажи проход! Своё, своё! Своё дело, ты шаги давай! Рукой убери! Развернись, откинься на пол! На пол! На пол! Руки не отпускай, руки не отпускай! Ещё раз пройди. Ещё раз стой. Стой, стой. Стой. Давай, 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 давай. Ещё раз. На него, на него, поднимай, подними голову. Давай, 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 давай. Ногу, ногу сюда. Эту ногу ещё, эту ногу. Упорная борьба. Со счётом 6:3 победу одержал Данил Манзашов.